Right, mae cwbl o goeddiadau yn gloi cyn bod ni'n dechrau. Felly mae'r llyfrau fe chi'n gweld dal ar gael. So ar ddiwedd y cwrdd, croeso chi fynd draw at y llyfrau yn gwneud cymryd mantais o'r deals ni wedi clywed amdano yn ystod yr wythnos. Mae rai pobl wedi bod yn gofyn am sut i roi adborth ac yn y blaen. So, Steff gweud, sy'n eisiau chas o Steff nawr. Bydd holiadur yn cael ei anfon mas i chi. Roi digon o gyfle i chi i feddwl ac i ystyried a roi'r adborth am fel mae'r wythnos wedi mynd. A un coeddiad arall, mae yna chips wedi cael ei drefnu ar y prom, ond yn ddibynnol ar y tywydd yn amlwg. Felly, os fi yn bwrw glaw, mae croeso i unrhyw un i fynd i neuadd Alfred Place os yw'r tywydd ddim yn gret. So, naill ai ar ôl y cyfarfod syth i gael chips ar y prom, neu draw i neuadd Alfred Place os yw hi'n bwrw glaw. A wedyn, yn amlwg, gyda cyfarfod ola'r Gynhadledd, mae'n gwneud synwyr i ddiolch yn dweud am yr wythnos ni wedi cael. Mae'n amlwg diolch i'r arglwydd yn fe am bopeth ni wedi profi am fod gyda ni, am siarad gyda ni. Ond hefyd, mae yna lot fawr o bobl wedi bod yn gweithio'n galed iawn. Rai yn y ffrynt, chi wedi gweld rai tu ôl yn y cefndir, byddwch chi ddim yn gwybod dim amdano. Mae llwyth gormod i enwi o'r ffrynt. Yn amlwg y siaradwyr, mae dyn ni pobl yn cyfeilio, mae dyn ni pobl yn cyfieithu ac yn y blaen. So, ys yn diolchgar iawn i bob un o'n chi. Chi'n gwybod pwy i chi, a wir yn gwerthfawrogi yr holl waith sydd mewn i wneud yr wythnos yma yn llwyddiant. Ac yn amlwg, diolch i chi. Chi sydd wedi troi lan, os mae pobl ddim yn troi lan, does dim gynhadledd se. So, diolch yn fawr i chi am droi lan, boed am ddiwrnod, am ran o'r wythnos, neu am wythnos gyfan. Mae wir yn wythnos arbennig wedi wythnos y gynhadledd. Atgoffi rhywbeth fi wedi darllen ystod y flwyddyn, really. Nôl yn y capel yn Gorsinon, mae'r dynion wedi bod yn drwy'r llyfr Precious Remedies Against Satan's Devices gan Thomas Brooks. A wedi cael lot o'r dynion wedi mwynhau a wedi cael lot mas o fe. A mae un hanes mewn a wedi taro cwpl ohono ni, lle oedd eclipse wedi digwydd nôl rhyw 400 mlynedd yn Ffrainc, a ni feddwl yna'n aros o eclipse wedi digwydd wythnos diwetha. A oedd y brenin ar y pryd yn Ffrainc, so Harri'r Pedwerydd, yn siarad gyda rhyw ddig, rhyw diwc oedd yn digwydd bod o gwmpas y lle ar y pryd. Just ar ôl yr eclipse, a gofyn, nes di weld yr eclipse, nes di fwynhau y profiad, gweld y rhyfeddod yma yn yr awyr. A yr ymateb sydd yn y llyfr, mae'n dweud, no, said the Duke, I have so much to do on earth that I have no leisure to look up to heaven. A fi gynnab ti'n mor arbennig am wythnos y gynadledd, mae'n rhoi'r amser ni yn dweud i edrych i fyny, fel ni'n cael annog i wneud yr wythnos yma, i geisio Duw. Ond hefyd yr her yn fe, wrth i ni fy nôl nawr ar ddiwedd y gynhadledd, bod e ddim yn rhywbeth unwaith y flwyddyn, ni edrych mlaen ar y gynhadledd blwyddyn nesaf, ond ni'n mynd nôl ar y day in, day out na, y ceisio, dyfal barhau na, ni wedi clywed amdano hefyd yn ystod yr wythnos. Right, newn ni weddio'n gyflymder cyn bod ni'n troi at yr emyn cyntaf. Gweddion. O Dduw, ni'n diolch ti am yr wythnos hon, diolch ti am y gynhadledd, ni'n diolch ti am fod gyda ni, diolch i ti bod ti wedi'n bendithio ni trwy dy ras a'r trygaredd. Ni'n diolch i ti am yr holl bobl hefyd sydd wedi gwneud yr wythnos yma'n bosib. Mae pobl yn fodlon rhoi o'ch amser a'i hegni a'i talent o Dduw i'n gwasanaethu ni. Ni'n gweddio nawr yn cyflwyno'r gwasanaeth yma i ti. Ni'n gweddio y byddi di gyda ni eto mewn ffordd real o Dduw trwy ysbryd glân. Byddi di yn siarad gyda ni wrth i Derrick dod i bregethu'n hwyrach mlaen. Ni'n gweddio am dy gymorth ti. Ni'n wan, ni'n sylweddoli hynny o Dduw. Ni'n hollol ddibynnol arno ti. So, ni'n gweddio helpa ni i dyddoli di, helpa ni i wrando. Ni'n gweddio y byddi di yn newid ni yn ystod y cyfarfod yma nawr. Ni'n gofyn yr holl bethau yma neu'n yr olygwyd Iesu Grist. Amen. Right, so drown ni at yr emyn cyntaf, sef cyfamod hedd, cyfamod cadar yn Duw, ni siflwy le, nid ie a nag ew. Cyfamod gwir, ni chyfnewidir chwaith, maint ei pla daw tyrfa i ben ei taith. Cod yn ei gan. Diolch.
Right, os ydych chi yma nos Fercher, byddwch chi wedi clywed am waith y gwersylloedd, wel, y gwersyll iau digwyddodd wythnos diwethaf, a gweld beth oedd wedi digwydd fyna. So, heno, neu pnawn yma, ni'n mynd i gael sgwrs bach cyflym, ni'n gael cip ar beth digwyddodd yn y gwersyll hun wythnos diwethaf. A ddyn gret nithon fe, John Tran yn pregethu a clywed fel dath e'n gwestiwn trwy'r gwersylloedd. A fi'n siŵr mae lot o ni ystafell hyn yn gallu felly dweud yn debyg neu yn sicr wedi cael bendith trwy'r gwersylloedd naill ai fel gwersyllwyr neu fel swyddogion eich caplaniaid hyd yn oed. So, ia, fi'n gwybod mae lot ni'n gweddion fe dros y gwersylloedd fyd. Mae'n neis bod ni'n cael clywed beth sy'n digwydd. Felly, os yw Gwenan ac Owen, fi wedi gweld Gwenan, fi'n meddwl. Ydy Owen yma, so'n siŵr. Odi, tian, gwych. Diolch yn fawr, diolch yn fawr. Rhaid, sa'n i holi nhw i weld... Rhaid, mae'n gweithio. Gret. Rhaid, na i ddim yn y canol, bach nod yn y canol. Rhaid, da fi dawr hyn. Rhaid, so, dechreuwn ni lle gyda Owen yn gyflym. Mae Owen mewn sefyllfa weddol unigryw, so os chi'n cael weddol unigryw, ond weddol unigryw, heb fod ar wersyll fel gwersyllwr, heb yn osfogio ar gwersyll iau, a mynd straight mewn i osfogio gwersyll un. So mae hwnna'n sefyllfa, so mae lot o bobl wedi bod yno o bosib. So ni'n meddwl i ddechrau, beth oedd highlight ti, beth oedd yr uchafbwyntiau hyd yn oed o'r gwersyll ti? Wel, o'n i'n joio fe hyd yma. Fi'n credu, dim mercher eithon ni am trip lawr i traff, a thema o'r wythnos oedd yn prep tro. So, oedd ni'n cael dwrnod i'r ffoniau, so oedd hwnna'n neis bod pawb yn cyfarthrebu a ti'n siarad a wneud games a bethau, so oedd hwnna'n neis i gweld. Ond highlight i fi oedd noswaith a Lydia a
nhw'n neud noswaith newyddion. Ie. Na'n sicr fi chwarth i gymaint o ddod. Ie, fi siŵr nes i dychmygu hwnna. Ie, gret. A fydde un cwestiwn bach ychwanegol, fel wneud gwersyll am tro cyntaf, oedd unrhyw beth, fydde probably rhyw syniad ti yn dy ben, beth oedd y flan ti, oedd rhywbeth oedd di fod yn surprise i ti, rhywbeth ti'n mynd i disgwyl? Wel, o'n i fod ar gwersyll iau, ond nes i symud draw i gwersyll un munud ola, a fi'n gofyn noswaith gyntaf, o'n i'n siŵr o beth fi'n neud rili oedd. So, ond y job yn cyntaf nes i oedd yn Ngofal drws. So, o'n i'n just teimlo fel y diwyd o'r rhaid, a mi eisiau ti fod fan hyn. Just dangos y diwyd dyna ni gyd yn gwahanol ffordd a bod ni gyd yn gwahanol, ni gyd yn gweithio fel un. Diolch yn fawr. So, Gwener, yr un cwestiwn ti o ran uchafbwynt highlight i ti? Nes i really joio'r diwrnod yn Harlech ar y traff. Joio Harlech ar y traff? Ie, dim lle gwell fod falle yn yr Highland fe. Rydych chi tywydd dan fe, gyda wrth ysgresir, so neis iawn. Roedd, beth, pwy oedd yr arweinydd a'r caplan? Aredd Myrddin oedd yr arweinydd a Rodri Gwyner. Yn y caplan, diolch yn fawr. A beth, wnaeth chi sôn yn cael astudiaeth yn gyfer, chi'n cael pregethau bach yn y bore. Beth, oedd rhywbeth i taro ti, be o'ch chi'n dysgu'n dan yn ystod wythnos? So, gyda Rodri, o'n i'n edrych ar actau. A ni'n darllen stori Lydia, Philip ar Einich, a oedd Paul a Ceidr y Carchar. A hwnna wedi taro fi stori Ceidr y Carchar pan o'n dearbyn yn y Carchar. Sylwi bod i'r Carchar o'r ymdal yn y Carchar. A peth gyntaf yn dweud oedd sut ydw i'n dod at Dduw i ffwrdd. So hwnna wedi taro fi fel Dduw sy'n gwneud i gwaith ydyn ni. Ie, mae'n gret i sylwi'n dweud. Gret. Un cwestiwn? Oedd rhywbeth i taro ti'n enwedig o'r boreau neu drwy wneud astudiaethau yn tro cyntaf? Nes ffodus bod Rodri Gwyner yn Aberystwyth yn gwybod a jyst esbonio'r rhain jyst mor glir i ni. A jyst gofyn y cwestiwn edrych hwnna fel le ni'n sefyll lan ar rhywbeth fel, jyst rhywbeth i ni, fel oedd y job eithaf, i ni cnoi hyd i ffordd o'r Gwych, diolch yn fawr chi. Gret, eich lawr, diolch yn fawr. Right, newn ni weddio eto. O Dduw, ni'n diolch ti am waith y gysylltoedd. Ni'n diolch ti am y degawdau o'r sylltoedd sydd wedi bod. A fel ti wedi bendithio dros blynyddoedd, ni'n diolch bod hanesion gyda sawl un ni o Dduw. Falle dod i ffydd neu cael sicrwydd neu bod ti wedi siarad yn ni mewn ffordd arbennig ar wersyll o Dduw. Ni'n gwyddio dros y gwersylltoedd sydd yn parhau, gwersylltoedd Saesneg wrthnos yma. Wrthnos nesaf, ni'n gwyddio hefyd am yr hyn sydd wedi digwydd yn y gwersylltoedd Cymraeg wrthnos diwethaf. Ni'n diolch ti am cael syniad nawr o'r hyn oedd wedi cymryd lle. Ni'n diolch ti am yr hwyl, ni'n diolch ti am lle ffrindiau yn cael ei wneud, ond ni'n diolch i ti yn bennaf am y ffaith bod air di yn cael ei rannu, yn cael ei bregethu, yn cael ei drafod ymysg y bobl ifanc o Dduw. Ni'n diolch i ti bod ni'n byw mewn gwlad o Dduw, lle mae pethau fel hyn dal yn gallu digwydd. Mae'n diolch ti am hynny. Ni'n gwyddio o Dduw, a byddi di yn bendithio'r hyn sydd wedi cael ei rannu yna. Ni'n meddwl am unrhyw un o ddar y gwersyll o ddim yn Gristnogion, ddim yn nabod Iesu fel ei harglwydd a'i gwiredwr. Ni'n gwyddio o Dduw, byddi di yn torri trwyodd o Dduw. Bydden nhw'n dod i weld Iesu yn ei holl brydferthwch, dod i weld bod e'n achubwr sy'n abl i'w achub nhw'n gyfer y byd yma a'r byd sydd i ddod. A ni'n gwyddio, mae bydd y pethau sydd wedi cael eu clywed yn dod nôl i feddyliau'r bobl ifanc o Dduw. Heddi, dyddiau nesaf, dros yr wythnosau misoedd nesaf hefyd o Dduw. I'w calanogi wrth yn fy nôl i'r ysgol a nôl i'r bywyd o ddydd i ddydd yna. Byddai'n helpu nhw yn ystod y flwyddyn. Nes gofyn hyn i gyd ar enw'r arglwydd Iesu. Amen. Reit, drown ni at yr emyn nesaf. Iesu'r adda sy'n rhagori. Mae'r
Emyn i gyd yn sôn am fel mae Iesu yn rhagori ar holl cewri i'r Hen Testament. Mae dyn ni Adam, dyn ni Isaac, Moses, Dafydd, ond fel bod Iesu gymaint gwell na'r rhai ni gyd. So Iesu'r addas sy'n rhagori, mab i ddiw a mab y dyn. Yn yr ardd pan demptiwyd yno, safau'n gryf hebildio dim, ef sy'n cyfiawnhau'r llaweroedd gan roi bywyd newydd un, trwy farwolaeth, symud melltith, sathrwyd Satan drwy ei rym. Seifwn i eto. Diolch.
Right, mae darlleniad pnawn 'ma yn dod o Efengyl Marc, yr ail bennod ac adnodau 1 i 12. Felly Marc pennod 2, adnodau 1 i 12. Pan ddychwelodd i Gapernaum ym mewn rhai dyddiau, aeth y newyddion newydd ar led ei fod gartref. Daeth cnifer ynghyd fel nad oedd mwyach le i neb hyd yn oed wrth y drws, ac roedd yn llefaru'r gair wrthynt. Daethant y dyn wedi ei barlysu ato, a phedwar yn ei gario, a chan ei bod yn methu dod â'r claf ato oherwydd y dyrfa, agorasant dôr tŷ lle roedd, ac wedi iddynt dorri trwodd, dyma hwy'n gollwng i lawr y fatras a roedd y claf yn gorwedd arni. Pan welodd Iesu ei ffydd hwy, dywedodd wrth y claf, fy mab, maddeuwyd dy bechodau. Ac yr oedd rhai o'r ysgrifenyddion yn eistedd yno ac yn meddwl yn ddyn eu hunain. Pam y mae hwn yn siarad fel hyn? Y mae'n cablu. Pwy ond Duw yn unig all faddau pechodau? Deallodd Iesu ar unwaith yn ei ysbryd ei bod yn meddwl felly yn ddyn eu hunain. Ac meddai wrthynt. Pam rydych yn meddwl pethau fel hyn yn eich hunain? Pryn sydd hawsaf? A'i dweud wrth y claf maddeuwyd y bechodau? A'i yntau dweud, cod a chymer dy fatras a cherdda. Ond, mwyn i chi wybod fod gan fab y dyn awdurdod i faddau pechodau ar y ddeiar, meddai wrth y claf, dyma fi'n dweud wrthyt, cod a chymer dy fatras a dos adref. A chododd y dyn, cymryd ei fatras ar ei union a mynd allan yn ei gwydd hwy oll, nes bod pawb yn synnu ac yn gogoneddi Duw gan ddweud, ni welsom erioed y fath beth. Amen. Reit, gen i weddio. Ein tad, ni'n diolch i ti. Am y fraint o allu dod ger bron dorsed i nawr. Ni'n sylweddoli bod ni dim ond yn gallu dod yn heiddiant dy fab di o Dduw yn harglwydd yn gwaredwr Iesu Grist. Byddwn ni'n meiddio dod yn unrhyw heiddiant sydd gyda ni'n hunain. Ni'n cydnabod ein gwaeledd ni gyda frondi, ni'n cydnabod mae pechaduriad ydyn ni ac yn dy glodfori di ac yn diolch i ti bod ti wedi creu ffordd gyfreithlon i ni bechaduriad i ddod ata ti. Ni yn diolch i ti gymaint o Dduw am dy drgaredd a dy ras ti ag ato ni. Ni'n diolch i ti fel ni wedi clywed ti yw'r Duw sydd yn maddau a pechodau. Ni'n diolch i ti gymaint o Dduw am yr Efengyl, am y newyddion da sydd gyda ni yn Iesu Grist. Ni'n rhyfeddu o Dduw yn rhagwyddoldeb dy gynllun di iachub pechaduriad fel ni. Ni'n sylweddoli cyn hyd yn oed creu y byd, bod ti wedi gosod dy gariad di arno ni. Bod ti wedi ethol meichiau cyn bo dyled, bod ti wedi trefnu meddyg cyn bo clwy. A ni'n mor ddiolchgar ti, bod yn iachwdwr, ni ddim yn dibynnu ar unrhyw beth i ni'n neud o Dduw, ond bod ti wedi trefnu fe o'r dechrau diwedd trwy dy ras di. Ni'n diolch ti yng nghyflawnder yr amser bod yr arglwydd Iesu wedi dod mewn i'r byd yma, bod e wedi gwisgo cnawd, bod e wedi byw yn ein plith ni o Dduw, bod e wedi byw y bywyd ni wedi methu byw, bod e wedi ennill y cyfiawnder yna i ni, y cyfiawnder ni'n colli a ni'n cwympo mor fyr ohono fe o Dduw. Ni'n diolch i ti bod yn ei ddyfodol ble byddwn ni'n gallu sefyll ger dy fron di yng nghyfiawnder Iesu, fel sy'n ni erioed wedi pechu o Dduw. Ni'n diolch i ti am y groes, ni'n diolch i ti bod yr arglwydd Iesu wedi bodloni o'i wirfodd i fynd i'r groes, bod e wedi selio'n prynedigeth ni, bod e wedi cymryd yn beien ni arno fe hunain, a bod e wedi gallu dweud gorffennwyd, bod y gwaith yna ar ben. Ond ni hefyd yn diolch Dduw bod ni arglwydd, bod ni waredwr sydd yn fyw, bod e wedi dod nôl yn fyw, y trydydd dydd, bod e'n eiriol droson ni nawr yn y nefoedd. Maddau ni o Dduw, bod ni ddim yn rhyfeddu at y pethau yma fel dylen ni, bod y gwirioneddau yma yn gallu mynd yn orgyfarwydd. O Dduw, ni'n todda'n colonnau ni o Dduw,
pan ni yn falle teimlo fel hyn. Symud yn colonau ni i dy garu di yn fwy o ddiw. Ni'n diolch ti nawr ar ddiwedd y gynhadledd fel hyn eto, am y cyfle mae gwrdda fel dy bobl di. Ni'n diolch ti am y cyfle i eistedd dan dair di. Ni'n diolch ti am yr holl baratoi sydd wedi bod. A ni'n diolch i ti am siarad trwy dy weision di yn y bwrau a'r hwyr o ddiw. Ni sy'n gwyddio nawr, byddwn ni yn ddim sy'n bobl sydd wedi clywed y gair, ond byddwn ni'n bobl sy'n gwneud yr hyn ni wedi clywed hefyd o ddiw. Wrth ni fy nôl adre nawr dros y dyddiau nesaf, byddi di yn parhau weithio yn colonnau ni o ddiw. Byddwn ni yn parhau dy geisio di. Byddwn ni yn y sefyllfaoedd gwahanol o ddiw. A ti'n gwybod bob un sefyllfa ni'n mynd nôl i ddo ddiw. Yn eglwysi ni, yn y cartrefi ni o ddiw, yn y teuluoedd ni. Hyd yn oed unigol. Pethau falle dwi'n neb arall yn gwybod amdano. Ni diolch ti bod ti'n gwybod y cyfan, a sy'n gwyddio bod ti yn dod gyda ni o ddiw wrth ni fynd ar wasgar, fynd ar dras o wlad nawr o ddiw, nôl i'n cartrefi. Ni'n cyflwyno'r bobl i ti sy'n yn bywydau ni sydd ddim yn dynabod di, wrth ni fynd nôl adre atyn nhw o ddiw, ni'n meddwl falle pobl yn y teuluoedd, cydweithwyr, ffrindiau, cymdogion. Ni sy'n gwyddio bod ti yn rhoi'r geiriau i ni o ddiw, i allu rhannu'r fengil gyda nhw. Ond ni'n gwyddio bod ti'n gwneud y gwaith dim ond ti'n gallu gwneud hefyd o ddiw. Ti yw'r un sydd yn codi'r meirwn fyw, ti yw'r un sy'n agor llyged sy'n dall o ddiw. A ni sy'n gwyddio dros y bobl yma sy'n yn bywydau ni o ddiw, a bod ti yn eu hachub nhw. Ni hefyd yn cyflwyno'n glad ni ti hefyd o ddiw. Ni'n diolch i ti wrth os hon bod ni'n clywed am bobl yn dod i ffydd yn glad ni, fel sy'n pobl yn dangos mwy ddiddordeb mewn pethau ysbrydol. Ond ni yn cydnabod hefyd o ddiw. Fel cenedl ni wedi troi'n cefn arno ti, ni wedi crwydro yn bell oddi wrth y tir arglwyddesu o ddiw. Dwi wedi meddithio ni mor helaeth yn y gorffennol, a ni wedi troi cefn ar hynny o ddiw, a mynd yn ffordd yn hynny. Felly sy'n cyflwyno'n glad, a gofyn ti drwy garhau o ddiw. Mae miloedd ar ei ffordd i golledigaeth am pethau'n sefyll o ddiw. Ni'n diolch ti, mae ti yw diw'r amhosib. Yn y llyged ni, mae edrych ar y niferoedd yma yn edrych yn dasg amhosib. Ond ni'n diolch i ti bod ti wedi gwneud yn debyg yn y gorffennol o ddiw. A ni sy'n gweddio yn dy drigaredd, yn dy ras di. A bydd di unwaith eto yn edrych ar ein gwlad ni. A bydd di yn troi colonnau'r bobl nôl at y ti. Ni'n sy'n gweddio nawr eto am Derrick, ni'n gweddio y bydd di gyda fe. Wrth i fe ddod i esbonio'r gair ni, wedi bregethu ni. Ni'n gweddio bydd di'n troi meddwl clir iddo fe. Ni'n gweddio bydd di'n yneud fe dy ysbryd di. A dys bydd di'n bresennol yma o ddiw. Bydd ni'n clywed geiriau Derrick, ond hefyd yn clywed eiriau di. A bydd ni'n siarad yn colonnau ni, bob un ohono ni. A bydd di'n gwneud dy waith grasol di yno ni. Felly, diolch ti unwaith to am yr holl bethau da ti yn rhoi ni am dy ras a di drigaredd ato ni. A gofyn yr holl bethau yma nawr yn un o'r arglwydd Iesu Grist. Amen. Reit, gewn ni, cyn i Derrick Dorlande, gewn ni'r trydydd emyn. So, Duw y gras sy'n syni syndod, anorchfygol yw a hael, o mor wirthiol ei drigaredd, Iesu'n estyn at y gwael. Dyw y gras rwyf yn rhyfeddu ti ddyfod i'n bywhau, rhoes dy waed dy hun yn brydwerth, pris a'r swydus i'n ciachau. Sef yn eto, diolch.
Bydd Meica 7, adnod 18 yn dod ar y sgrin. Hwn yw'r adnod dwi eisiau sôn amdano. Meica yn rhyfeddu at maint maddeuant Duw. Fel hyn mae'n darllen. Pwy sydd ddiw fel ti yn maddau camwedd ac yn mynd heibio I drosedd gweddill ei etifeddiaeth, nid yw'n dal ei ddig am byth, ond ymhyfryda mewn trigaredd. Os yw rhywun yn gofyn I chi, a all Duw maddau fy mhechod I? Fi'n gobeithio, erbyn diwedd yr oedfa, bydd gydwch chi'n gallu gweud gall, efo lot mwy o perswad na beth ni'n deud beth bynnag, bod y peth yn taro ni. Ond nid jyst siarad efo pobl eraill, ond pan ydych chi'n siarad efo'ch enaid eich hunan. Ydy Duw yn gallu maddau fy holl pechodau. Mae'n cwestiwn rili da I gofyn. Paidwch â'i cymryd yn ganiataol bod Duw yn maddau eich pechodau, achos dydy pawb ddim yn profi maddeuant. Mae yna fath le ac uffern, digofaint Duw. A mae'r Beibl yn deud mai cil yw y ffordd sydd yn arwain I fywyd, chydig sydd yn cael a llawer, a llydan yw'r ffordd sy'n mynd I gosbedigaeth tragwyddo. Mae llawer yn mynd ar hyd y ffordd yna. Ac os ydych chi am profi maddeuant, mae eisiau chi edifarhau am eich pechod a gosod eich ffydd yn yr arglwydd Iesu Grist. Ond yr hyn dwi eisiau delio fo yn arbennig yw pan bod rhywun yn teimlo argyhoeddiad o bechod, pan mae rhywun yn dechrau gweld I pechod I hun, a'r tueddiad yw wedyn bod e'n gallu talu taflu I anobaith, pa gobaith sydd I mi. Falle bod chi wedi gwneud pechodau erchyll. Ni'n gwneud pechodau bach, a fi'n gwybod os na pechodau bach a mawr. Wel, fi'n cyd I bod na. Right? Ond os ydych chi wedi gwneud pechodau erchyll, pechodau ofnadwy falle ar ôl y dod yn Gristion. Falle byse rhywun yn dweud, bydde'r pregaeth yma lot gwell mewn carchar. Na. Gan fod ni wedi cael gymaint o oleuni, mae'r dyletswy sydd arno ni sut ni'n byw yn fwy, a mae'n pechodau ni yn wath. Meddai Iesu am Bethsaida a Chorazin a Capernaum bod e'n wath arnyn nhw yn diddyfarn na Sodom a Gomorra. Nawr oedd pobl Capernaum ddim mor wael a pobl Sodom a Gomorra, ond gwmynt o disgwyl mwy. A pan dyn ni'n gweld dyfnder ein pechod ni, mae'n taro ni lawr. Byse Duw neu'r Ysbryd Glân yn gallu cymryd unrhyw un o'r 10 o'r chymyn, ac os byse fe jyst yn goleio ein meddwl ni ac cyffwrdd ein calon ni efo fe, byse fe'n lladd ni. Dyna Paul yn gweud yn Rifeiniaid 7. Y degfed gorchymyn, na chwennych. A meddai Paul, fe ddath y gorchymyn ata fi. Yn yw bod Ysbryd Glân yn neud yn ymwybodol a dangos sut mae'n chwennych, a beth mae'n gweud? Bues I farw. Nath e lladd fi. A pan chi yn y sefyllfa yna chi'n gofyn, a all Duw maddau fy mhechod I. Nawr yn y darlleniad, sylwch chi bod Iesu Grist yn iachau y dyn wedi parlysu am y reswm yma. Mae'n gweud, mwyn I chi wybod bod gan mab y dyn awdurdod I maddau pechodau ar y ddeiar. Mae'n rhoi gwirth.
Nid, beth oedd pwrpas y gwrs mwyn i pobl gwybod bod Iesu'n gyda maddau. Sori, gallai ddim roed gwrs. Ond beth dwi eisiau rhoi i chi yw 4 reswm Beiblaidd, 4 dadl am mawredd maddeuant Duw. So, y pwynt cyntaf bydden nhw'n dod i fyny un ar y tro ar y sgrin. Mae maddeuant Duw yn rhan o plan mawr tragwyddol. Nid jyst ymateb Duw ar y pryd, nid jyst, mae di pechu benau, na i fadde fe tro yma. Nid rhywbeth fel nawr, nid rhywbeth mympwyol, nid rhywbeth fi'n teimlo fel wneud nawr. Mae maddeuant Duw yn rhan o plan sy'n mynd o tragwyddoldeb i tragwyddoldeb. Gafodd ei planio cyn creu y byd, rhwng y tad y mab a'r ysbryd glân. Gafodd ei arwyddo rhyw signpost sydd o fe, reit trwy'r Hen Testament yn yr Aberthau. Mae Iesu Grist yn cyflawni fe ar y groes. Mae'r ysbryd glân yn cymryd y gwirioneddau ac yn gosod ni mewn ynddo fe wrth i ni fyw. Ac yn dydd y farn, bydd yn gorffen y gwaith. Yn yw mae e'n plan tragwyddol. Nid jyst rhywbeth bach. Plan mwyaf Duw. Nawr fi'n gwybod gall y Llywodraeth gael plans mawr am trenau yn mynd o un lle i'r llall. Reit plans mawr a methu. Ond dyw Duw ddim yn methu yn ei plans. Arbennig plan mwyaf mae erioed wedi wneud, sy'n ymestyn o tragwyddoldeb i tragwyddoldeb, fi'n credu gallai delio gyda chi a fi. Yn y dameg mae Iesu Grist yn gweud, gwahoddwch y pobl mewn, mae popeth yn barod. Mae popeth yn barod. A gan Dduw y plan mae eich maddau chi. Ac mae e'n nid jyst y maddau chi, mae e'n cyfiawnhau chi. Mae yna rhywbeth cyfreithiol arno fe. Y syniad cyfiawnhau yw bod rhywun ddim yn cael ei coeddi'n euog, ond yn ddi-euog, ond cryfach na di-euog, cyfiawn. Fel petai ydy'n ei popeth yn iawn. Nawr ar y ddeiar, os ydych chi'n mynd i cwrt bach lleol a chi'n cael eich dal yn... Chi'n gweud, ti'n iawn, ti'n glir, di-euog. Ond gall rhywun mynd i cwrt y pel. A wedyn mae yna pel arall, tan bod e'n dod yn y pen draw yw'r Supreme Court. A beth maen nhw'n deud sy'n mynd? Wel, Duw yw y Supreme Court. A pan mae Duw yn cyhoeddi rhywun sydd yn trystio yn yr arglwydd Iesu Grist yn gyfiawn, mae'r holl bydysawd, nef a deiar, angylion a cythreiliad a pobl, does gan neb dadl. Na neb yn gallu gwneud unrhyw beth amdano fe. So y dadl cynta dwi eisiau roi yw hyn. Nid bod Duw jyst yn gweud, na i swipio pechodau chi dan y carpet. Hwn yw plan anfer tragwyddol cyfreithiol Duw i delio gyda'ch pechod. A mae'n mynd i llwyddo. Yr ail reswm i sylwi bod Duw lli maddau'n pechod. Ystyriwch y gost. Rhan fwyaf o amser, you get what you paid for. Yn yw, os ydych chi'n prynu rhywbeth rad, chi'n cael rhywbeth rad. Os ydych chi'n gwario mwy, fel arfer, chi'n cael rhywbeth gwell. A mae pobl yn meddwl, mae maddeuant Duw yn rad i ni. Felly, dwi'n lot o beth. Ga i ddeud, mae maddeuant Duw yw'r peth mwyaf costus i chi erioed i clywed amdano. Mae e'n rad i ni achos bod Iesu Grist wedi talu'r gosb. Pan ydych chi'n gweddio o Dduw maddau mewn echodau, cofiwch bod hwn di costi. Dim i ni,
ond i Dduw. Ac os ydych chi'n ystyried pa mor gostus yw maddeuant, mae'n helpu chi wedyn i brofi y maddeuant. So beth oedd y cosp? Gai jyst nodi 2 peth, mae'n y gwmydd gall chi ddeud. Cyfrifwyd Iesu Grist yn bechadr. Gafodd ein pechod ni ei osod arno fe. Hynny yw, ni sy'n euog, ond fe oedd yn cael ei ystyried yn euog. Fe oedd yn cael y cosp. A dwi wedi gofyn y cwestiwn i fi fy hun, oedd Iesu Grist yn teimlo'r pechod? A i jyst gael y cosp, neu oedd e'n teimlo bod e wedi llofruddio, bod fe wedi gwneud troseddau rywio, bod fe wedi gwneud y war crimes a'r holl pethau yma. Dyw'r Beibl ddim yn deud. Ond gai nodi hint. Mae Ezra, yn llyfr Ezra, mae pobl Dduw, ar ôl iddyn nhw cael dod nôl i Jerusalem a phopeth felly, maen nhw'n dechrau priodi merched o gwledydd estron eto. Yn yw union pechod a choeso nhw i gael eu ceithgludo, maen nhw'n neud e eto. A mae Ezra yn gweddio, a mae tynnu gwallt o'i ben. A mae torri lawr i weddio, a mae'r gweddi mewn rhyw ystyr yn anobeithiol. Mae jyst, sut yn y byd ydy ni'n gwneud hyn? Sgyn ni ddim siawns sefyll o dy flaen ti. We haven't got a leg to stand on. A mae'n torri galon. Nath Ezra ddim priodi gwraig o wlad arall. Beth mae'n neud yw uniaethu a'i bobl. Ac mae'n teimlo fe. A mae Iesu Grist ar y groes yn uniaethu gyda'i pobl, a dwi'n credu bod e'n teimlo y iogrwydd eu pechodau nhw. A gallwn ni feddwl am y pechodau ofnadwy. Ac mae'n wath i Iesu Grist, achos y mwyaf glân ydy rhywun, y mwyaf maen nhw'n casau pechod. So os ni gweithiwr y council yn mynd lawr i'r drains, god efo'i Wellingtons a pethau felly, i mewn i'r drains ar Mochndrach, i'n meddwl, oce. Ond os ydy priodasferch mewn gwyn ar dydd i priodas, yn cael ei taflu mewn i cesspit, mae'n afiach. A mae'n pechod ni yn cael ei gosod ar Iesu Grist. Mae yna cost. Mae yna cost mwy na hynny. Achos bod pechod ni wedi cael ei gosod ar Iesu Grist, mae digofaint Duw, casineb perffaith, ffyrnig Duw yn erbyn pechod yn cael ei gosod yn llwyr ar Iesu Grist. A dyma darlun dwi wedi defnyddio o'r blaen i disgrifio hyn. Plis beidwch yn meddwl bod fi'n deud unrhyw beth am y darlun, reit? Just pwyntio at y groes yw e. Diwedd yr ail rhyfel byd, fe nath gosodwyd 2 atomic bomb ar Hiroshima a Nagasaki. Ofnadwy o beth. Os chi'n darllen beth oedd yr explosion yna fel. Effaith yr explosion oedd gorffennwyd yr ail ryfel byd. Ar y groes, roedd atomic bomb digofaint Duw. Am 3 awr o 12 yn cael ei tywallt ar Iesu Grist. Digofaint Duw. A mae'n llefen allan, fy niw, pan mae'n gadael waist. Mae'n gwybod pam. Mae'n geidau mwyn i ni ateb e, ac mae'n sgrech o boen. A mae digofaint Duw yn cwmpo ar Iesu Grist.
A mae'r rhyfel drosodd. Mae pawb sydd yn Iesu Grist nawr efo heddwch a Duw am beth. Mae wedi cymryd y cosb yn ein lle. So pan chi'n gofyn, ydy Duw lli maddau i fi? Ystyriwch nid peth chep ydy'r maddeuant yma. Peth costus i'r arglwydd Iesu Grist. Y trydydd dadl, yn gyntaf, mae'n rhan o plan mawr. Y gost, trydydd, mae maddeuant Duw mwy na beth dyn ni'n dychmygu. Nawr, na mae yna adnod, dwi ddim yn troi ato fe, Hebreaid 9:14 yw e. Mae'r awdur Hebreaid yn sôn wrthyn nhw am faddeuant Duw, ac mae'n amlwg bod nhw yn meddwl am, maddeuant, gyda ni ffordd ffantastig o maddeuant, mae gen i aberthau, a maen nhw'n cael ei wneud a dysgu ni am maddeuant. A mae'r awdur yn gweud, pa faint mwy, os ydych chi'n meddwl am maddeuant a anifeiliaid, pa faint mwy na marwolaeth mab Duw? Yn yw, mae'n dweud nhw, mae dychymych i ry fach. Dych chi ddim yn gallu dychmygu gymaint mwy yw maddeuant Duw. A dwi am dweud bod yr un peth yn wir amdano ni. A dwi eisiau iwso enghraifft, nid efo aberthau, ond rhywbeth hollol wahanol. Mae Elon Musk wedi dod y triliynau cynta. Right? Nid miliynau, biliynau, triliynau. Gallwch chi ddychmygu gymaint yw triliwn o bunnoedd? Wel, fel hyn dwi'n ei helpu chi dychmygu. Meddyliwch bod chi'n mynd y myfyriwr i coleg, a gynnwch chi mam a dad clen ofnadwy. Am flwyddyn yn y coleg, i chi'n cael 1 miliwn o bunnau. Right? A rhaid chi gwario'r miliwn mewn blwyddyn. Mae rhaid i chi gwario 3,000 o bunnau, more or less, right? Bydd y mathemategwyr yn gweld yn tym bach mwy manwl, right? Mwy or less, 3,000 o bunnau pob dydd. Pob dydd, pob diwrnod. Mae'n tipyn o job, gwario 3,000 o bunnau y dydd, pob dydd. Ond dwi'n gweld rhai rhieni fan hyn yn fath o mynd, o ai, bysau'r plentyn ni yn gallu gwneud e. Right? Ond os bysau fe'n cael triliwn o bunnau, bysau rhaid iddo fe gwario miliwn o bunnau, yw beth bysau hwnna yn cyfri drwy'r blwyddyn, bysau rhaid iddo fe gwario miliwn o bunnau pob dydd. A mwy neu lai 3,000 o flynyddoedd. Cyn bod yn mynd trwyddo fe. A mae triliyners, wel dim ond un sydd, right? Ond mae biliyners, dyn nhw'n gwybod beth i wneud efo arian. So maen nhw'n prynu rhywbeth extravagant. Fel dyn ni wedi clywed, lime green Lamborghinis. Yw pethau sydd jyst yn costi lot i ddangos i cyfoeth. Mae Duw yn triliynau maddeuant. Mae cyfoeth i faddeuant tu hwnt i'r eswm. A mae Duw am ddangos cyfoeth ei faddeuant. A mae'n gwneud pethau extravagant. Mae'n cymryd y pechaduriaid gweitha ac yn maddau nhw llwyr. Mae maddeuant Duw tu hwnt i'n dychymyd ni. Gymaint mwy. Pa faint mwy? Y pedwerydd dadl. Mae gwahoddiad Duw mor
gynnes. Hynny yw, dyw maddeiant ddim yn machine maddeiant. Hynny yw, dyw ddim yn fath o, reit, rhaid chi gael y tocyn. Y tocyn yw bod yn sori am eich pechod, trystio'n Iesu Grist, rowch yn y machine, a fe gewch chi maddeiant. Automatic. Dim deimlad. A jyst yn digwydd. Mae Duw yn tostirio wrthyn ni. Mae e'n caru pechaduriaid. Mae e'n gwahodd pobl i ddod yn awyddus. Dewch. Mae e'n dair. A mae'n gwahodd y pechaduriaid gweitha. O Moses yn llofrydd. Roedd Noah wedi cael incest gyda'i plant ei hun. Roedd Pedr, pan oedd e'n apostol yn gwadu Iesu Grist, oedd Jacob yn twyllwr. A mae yna gwahoddiad cynnes iddyn nhw i ddod. A mae'n iws o pob fath o darluniau yn y Beibl i dangos hyn. So mae'n gweud, byddai'n taflu'ch pechodau i eithafoedd y ddeiar. Neu safodd y môr, sori. Psalm 103. Bod eich pechod fel scarlet, byddwn nhw wynach na geira. Eseia 1. Bydd Duw yn blotio allan eich pechodau. Psalm 51. Pan mae'n marw ar y groes, mae'n deud am y pobl sy'n croesoelio fe, madda iddynt. Madda iddynt. Yn yr Olympics, so'n cofio, felly 2012, nath yna dyn o'r enw Warholm, mae e'n Norwegian, 400 metres hurdlers, right? Ac fe nath e yn y final torri record byd. Nawr chi'n meddwl, mae'n torri fo ryw ran o eiliad, ond i'r 400 metres hurdles, mae hwnna'n aruthrol o faint. Mae'r percentage yn incredible, right? Un o digwyddiadau mwyaf dramatig i athletwyr yn yr Olympics. Pan nath Warholm gweld ei canlyniad, mae'n cymryd ei Cris ac yn rwygo fe. Wow! Feicyn Norwy. Pan nath Iesu Grist marw ar y groes, mae Duw yn ymestyn lawr o'r nef, ac mae e'n rwygo llen y demo. Mae wedi cyflawni rhywbeth aruthrol. A mi eisiau ni wybod hynny, mae'n dangos e. Ac wrth gwrs mae'n dangos hefyd bod na ffordd i ddod at Dduw. Mae maddeiant ar gael. So pan mae rhywun yn gofyn i chi, a all Duw maddau pechod fi? Chi stopyd a meddwl a deud, byse Duw wrth ei fodd yn maddau'ch pechodau chi yn gyflawn ac yn llawn am byth i unrhyw un sydd yn troi at yr arglwydd Iesu Grist, mae yna maddeiant llawn. Ydych chi'n gallu deud hynny efo mwy o berswad i'ch enaid eich hun? Ydych chi'n gallu deud efo mwy o berswad efo'r pobl sy'n siarad efo chi? Dyna 99% o'r pregaith drosodd. Mae yna un pwynt bach arall. Os dyn ni'n credu bod di maddau ni fel yna, dangoswch trwy maddau i'ch gilydd
o'ch calon yn llaw. Amen. Dim ni ganu. Emyn seiliedig ar ein adnod ni. Duw mawr y rhyfeddodau maith, rhyfeddol yw pob rhan o'r waith. Ond dwyfol gras i maddau, mwy ryfedd yw, nath holl weithredoedd o bob ryw, pa ddiw sy'n maddau fel tydi? Yn rhad ein holl bechodau ni. O Dduw ein Tad, helpa ni i ddeall ac i rhyfeddu ac i brofi dy faith am y maddeuant a'i sôn amdano fe wrth eraill hefyd. Amen.